Boss, di shipment nuh come in, yuh know. But di bloodclaat di shipment late. Di shipment kinda slow. Mi a seh no, no. Blocks! Gi him a kilo a coke fi go over John John. Yo, a 50,000 dem fi gi yuh. US. Yuh nuh fi late, yuh know. No problem, sir. Alright. Mek sure yuh bring di money. Aye. Ratty, mek sure seh him clear pon di front. Oh. Yo, it clear. Go through. 50,000 kilo a coke. Ratty gang haffi hear dis. Pussyhole, weh yuh a go? Seriously, boss, mi come. Yo, let him through, bossy. Yo, tek up dat gun deh, sir. Yeah, man. Bossy, a scout, yuh know. Go inform him. Yo, let him. Yeah, man, I ain't seen one. Yo. Yuh know seh, yuh know seh boss dem up di road have some drugs, bro. Yeah, man, dem deh send mi through, man. Yo, boss, yuh foolishness, a bwoy a talk, yuh know. A real ting, man. We fi mek an example out dem, yuh know. 50,000, 50,000 US. Yeah. Yuh know wah mi gonna do? Yo. Mi a send one a mi dawg dem. Tek weh di coke and slap him. Watch out nuh, bossy. Mek him slap weh dem and just No, man, no, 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 yuh can't talk to di boss, yuh know, I'm here, youth. Yeah. Yo, yo, yo. Yo, come on, yo, yo. Bumboclaat self, man. Level, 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 level. One time, one voice and a done voice. Yuh hear mi a seh? We a go go fi di coke and lick weh di bwoy and keep it fi ourself and sell it back. Yuh hear mi a seh? Yeah, mi G. Yeah, dat a go on, yuh see it? So wah we a wait for? Mek a move out now. Mi a go send gun bag pon di mission. So we just easy and watch di end. Yeah, man. So, yo, so wah we a go do wid him? Wah we a do wid him? Just keep on a low profile, link yuh back, yuh see it? Alright, alright. Alright, that's the part. Yo, gi him back dis. Gi him back dis. No, man, go on, man. Yo, run weh. Yo, mek sure yuh hurry up, bwoy. Run weh, pussy. Man, to yuh, man. Hear mi a seh now. Gun bag. Bwoy, yuh tek dis, yuh know. Go mash di crime, yuh know. Yes, sir. No more, boss. Yeah, come ready. Alright, open bag and put it in deh, I want to. Yo, yeah, yeah, tek man as a idiot, yuh know, hold dat inna mi hand now. Alright, yuh can manage it? Yeah, mi can manage it. Mek sure yuh slap him weh, yuh know. Dat mi a tell yuh, yuh know. Man, weh yuh talk bout? Alright, hold it. Man, I'm here, man. Alright. Weh yuh talk bout? Yo, Jack Lord, yuh ready, yuh know, dawg? Ready pon it. Yo, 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 yo. Got you, got you, got you, got you. A bwoy, put up yuh bloodclaat a did I hear. Yo, yo, hold on, hold on. Yo, Jack Lord, roll out di bag. Yo, gi mi coke. Gi mi coke. Yo, yo, di bwoy arm, yuh know. A nuh fi mi coke, yuh know. Yo, yo, hold that, man. Yo, yo, watch out now. Yo, mi shoot him. What kind of baby ting dat, brother? What kind of baby ting? Box up di box on di man, man. Brother, a nuh my coke, yuh know, fi do dis. A nuh fi do dis. Yo, we a walk. A nuh fi do dis. Yo, brother, run before we haffi waste up inna dat. Hey, bwoy, come in, Jack Lord. Yo, come in. Left it. A weh bwoy Skinny deh? From morning mi send him one piece a food yah and now him cyaan come back, yuh know. Mi nuh understand, yuh know. That's why yuh shoulda send mi pon di piece a food, yuh know, boss, because dat bwoy Skinny deh too soft. Jah know, Jah know. A mi run di clan still. Mi send out who mi waan send, but get to him forward. Mi just mek sure seh mi get di food and ting. Jah know. Bossy, bossy, wah gwaan? What? Yuh know seh dem slap weh Blacks. Slap weh Blacks? Yeah, brother. My Blacks? Yeah, bossy. My bloodclaat son Blacks? Yeah, bossy. Yuh a joke, ah? I swear. Yuh know yuh a gwaan? No, sir. Man. Mi a kill two a dem bwoy deh, yuh know. Mi a kill two a dem. A from when mi see all di bwoy dem boss up deh a pree pree man after mi a pass come down, yuh know. But yo, yo. Mama, gi him 50 more kilo. Gi him couple more kilo. Jah know, star. Yeah, mi a seh, man. Skinny, mek sure yuh bring di money, yuh know. Yeah, boss. Yuh see mi a seh, mek sure yuh bring in di money. I mean, I'm not joking with yuh. Yeah, mi a seh, Skinny. Yuh see, if mi food nuh come back, yuh mother a pick up yuh head inna one box. Alright, boss. Yeah, mi a seh. Yo, don't mek yuh haffi come pick up yuh mother head inna one box, yuh know, bwoy. Alright, boss. And then yuh a go dead afterwards. Yeah, boss. Left out a mi presence. Alright now, man, yuh a stress over dat ting deh, yuh know. Yo, mama, wah yuh think mi fi do? Send Slim Tex mek him go fi di one Ratty. Yo, Slim Tex, come yah. Jah know. Yo, bwoy, yuh go over Ratty. And mi know yuh nuh play play ting wid di bwoy. Just sweet him up, 'cause yuh know dem bwoy deh love woman. Di bwoy Ratty love woman to him max. So, bwoy, yuh go over deh, sweet him up, and buss out di bwoy chest. Yeah, man, a long time fi send mi pon a mission, yuh know, yeah. Alright, nuh seh nothing, man. Just do yuh mission and do it good, yuh see mi? Do di right ting. But di bloodclaat dem bwoy deh, man, from long time, man. Boss, bingo. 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 Yeah. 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 Bloodclaat, yuh seh to mi, man. Yes, man. Yeah, man. Yeah, man. Yuh gun back. Gun back. Mi a gi yuh a gift, yuh know. Yo. Hold on. No, yo, no. Yo, yo. Ease yuhself, man. I want yuh. Ease yuhself. Boss, a long time mi a wait fi dat promotion. A dis a man a fi name Drugs Lord, yuh know. Drug Lord. So upgrade, yeah, man. Upgrade, bredrin. Yo, hold on pon dis and go run to di match. Seh nothing, Slim, I go on to yuh. Yo. Yeah, man, big up yuhself. Yo, we do check in back. Upgrade, yuh see yuh now. Yes, sir, man. Upgrade, yuh know, promotion and bare ting, yuh know. Yes, sir, boss. Now, man, yuh a top killer. Yuh a top killer. Yeah, man. Yo, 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 something out yah so, yuh know. Yo, boss, let her in. How dat? See her deh, yuh know. Come in, mama. Yo, mi a search her first, yuh know. Hold on deh, hold on deh, mama. Hold on deh. Yo, let her in. Oh, she good? Yeah. Yeah, so yuh mek come up here. Yeah, yuh hear bout mi, eh? Weh yuh hear bout mi seh? Yeah. Seh mi a top shotta, though. Yeah, man. Bare duppy mi mek, yuh know. Yeah, so yuh want up mi body and ting. Yeah. Yeah, man, a yuh fi deh right by mi side, man. Siddung pon mi lap now. See wah a gwaan. Oh, look good still, man. Wow, yeah, B. Good man and ting. Yo, wah gwaan over yah so, daddy? Ease now, ease now, yuh know seh I'm sick already, a wah gwaan? Bredda, yo. Man, a get jittery, yuh know, man. Mi nuh too like dat girl, and I want yuh. Good, man. Look how her skin clean and ting, man. Bredda, yo, yo. Right now, I'm ready, yuh know, dawg. Easy, easy, easy. Alright, mi G. Him good, yuh see mi? Him good, man. Bredda, mi a go, yo, mi a keep mi eye pon yuh, yuh know. Mi a keep mi eye pon yuh. Easy now, man. Yo, just mek sure yuh watch out di side. Watch di place, man. Yeah, man, mi G. Yeah, man, watch out fi di boy. Keep it locked, yeah. Yo, pussy, weh yuh come from? Yo, a di boss him come from. Which boss? Yo, yo, a long time mi waan kill yuh, yuh know, youth. Bredda, weh yuh come from? Yo, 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 Sicky. How dat? Skinny, a yuh dat? Yeah, yeah. Forward. Bredda. Watch out, please, bossy. How she a do yah? She good, man. I want to, bredda. I kill her, my boss. Hey, boy, shut up, boy, man, yuh talk to di man, yuh know. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Why di bredda have so much food inna him? Why dem promotion yuh waan tek weh inna yuh? Easy, bum. Easy yuhself, no, man. I want to, please. Come here, right, somewhere. Bredda, watch yuhself inna yuh. What this? I give mi idea this, yuh know, boss. Yo, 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 wait deh, wait deh, wait deh, wait deh, wait deh. Yo, hold on, man. Yeah, man. Good. Good, good, yeah, good, good. Yo, when I seh 14 a Skinny, mi lock head pon di road, yuh know, I want to, man. Yuh know seh mi want likkle protection, though. Dat good, man, mi have head back lock, man. I want to, man. Yeah, man, lift up out a di place, man, before yuh haffi get kick up out a di place. Pussy, run weh. Run weh. Bossy, mi nah watch no man head, yuh know. Yo, hear mi a tell yuh, Blaze. Mi seh God go wid a bwoy deh weh name Skinny, yuh know. 'Cause none a my crew nah go wid him, yuh know. Mi, 'cause mi nah go wid him, out deh, yuh know. Dat mi a tell yuh. A informer dat, yuh know. Yeah, right now, da youth dem, mi see him a tell dem something, and mi a watch him, mi a watch him. Worse, all dem give wi coke, him can go and go dead now. A dead him fi dead. Right now, a just di money a run ting right now. Dat mi a show yuh, youth. But watch head back. Alright. Ah, bwoy. Mi done tell Skinny a ting, yuh know. Seh if mi spit a ground and mek it dry, and him nuh bring back mi coke, him a come pick up him mother head inna one box. But him never believe. Yo, Blaze, yuh need fi go fi Skinny yuhself, yuh know. Calm down, man. Calm down. Yuh a joke wid di ting, yuh need fi go fi Skinny yuhself, yuh know. Yo, just hold dis and go fi Skinny yuhself. Mi a go fi yuh, bwoy, man. But nuh worry yuhself. Mi a go fi yuh. Wah gwaan, bossy? Yeah, look how long mi send yuh out, man. Yuh know seh bwoy Skinny a snitch pon yuh? Skinny! Yeah, yuh coke dem weh yuh gi him fi carry go gi bredda. A rat him carry go gi. My rassclaat coke Skinny gi weh. Tell mi, I tell yuh. My coke? Yeah. Alright, nuh seh nothing. Yo, just lock off yuh ends. Alright. Mi a call di dealer. Yo, Akim. Yo. Yuh wanna know? Wah gwaan? Mi a come pick up yuh round so. Weh yuh seh gwaan? Mi a go pon a move. Yuh hear mi a seh? Ah, nuh seh fat. Yo, mama, just lock off yuh ends. Yo, a wah coulda gwaan, yuh know, 'cause anytime mi boss call mi, yuh know, murder man fi get murder, yuh know, man. Yuh see, Pree? Wah gwaan, Akim? Yo, wah Pree bad, bro? Mi done tell yuh seh bwoy Skinny a carry all a mi bloodclaat weed. A dat a gwaan? Likkle, likkle bloodclaat Skinny, mi grow from him a young, young bloodclaat. Eh, a dat a gwaan? Yo. Yo, it nuh fi go bust then, bro. Then mi done tell yuh wah gwaan, sitting fi dead inna bad bust. No joke bout dat, yuh know, bro, G, 'cause mi strap dem load, yuh know, bro, G. Now yuh a go fi di bwoy, yuh see mi deh? Now yuh haffi go fi di bwoy fi dead. Yuh see? No joke bout dat. Bloodclaat, dawg, a wah gwaan? Bloodclaat, dawg. Blacks, wah gwaan? A wah gwaan? Boss, mi a tell yuh seh bwoy dem idiot, yuh know. Rat. Okay, hold like two people. Ratty a snitch. Ratty? Skinny a snitch. Weh yuh see, weh bwoy deh? Skinny a snitch. Skinny from a hide out. Alright, nuh seh nothing. Go on down and end. See mi? Come here, come here. Come. Bloodclaat. Mi seh mi gi weh boss drugs, yuh know. And right now di boss a look fi mi, mi haffi deh hide out. Mi nah no strap or nothing. Rascal bwoy, come here! Yo, mi a cut him off wrong so. Bwoy, get weh. Yuh fuck, yuh think yuh get weh? Weh mi coat deh, pussy? Bumbo, weh fi go weh mi coat? Yeah, get up, get up, get up, get up. Eh? Mi hear seh yuh gi weh mi coat, bwoy, yuh a madman. Eh? Yuh a joker? Eh? Weh mi ting deh? Weh mi ting deh? Sit down deh. Hey bwoy, yuh see, now every year one a unu, mi a gi yuh 1 week fi bring back mi coat come, yuh see mi? And mi a set yuh as a example, pussy. Hey, mek sure seh yuh bring back mi ting, yuh know, youth. Youth, youth, don't mek mi haffi. Hey bwoy. 1 week. Yes, boss. Bumbo! Yuh bwoy! Yo, hold on pon dis. Yo, Ratty, mi nuh gi mi to no idiot bwoy, no, Ratty. Yo, stop yuh noise, man, and watch yuh ends, man. I'm to yuh, man. Watch yuh now, bossy. Yuh see a gwaan fi today, bredda? Deh, yuh know. So yuh nuh hear from da informer bwoy deh from? Mi a wait pon forward in, man. See wah a gwaan, yuh know. Yeah, right now, mi waan buck a bwoy deh and put a cap inna head, yuh know. Dat mi a tell yuh, man. Bumbo, yo, bossy, watch yuh, bossy, bossy. Bossy, mi get shot, yuh know, bossy. Bwoy, stand up. Di bwoy dem shot mi, bossy. Bwoy dem shot yuh, man. Run, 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 informer bwoy, yeah. Protection. Long time mi fi dead now, boss. Bwoy, yuh know seh fi dead, though. Bwoy, yuh know seh fi dead, though. A wah gwaan, bossy? Yuh fi dead. Hey, bwoy, hold on pon dis. Pussy out, yuh know. Bwoy. Yo! Tek him up. No! Now dash weh da body deh. Bumbo. Dawg, that's why mi tell yuh seh don't inform, bredda. Cause yuh see one thing, informer, bredda. Fi dead. Come on, bredda. Batty bwoy. Tell di dawg. Obeah, buka shalama shalama. Obeah inna yuh kalama. Thank you, Mama Lesma. Some bwoy a go dead, yuh know.